Muhammed Vessalatu vesselamu ala Resulina ve nebina Muhammedin ve alihi ve sahbihi. Welew qale mêrik bêj. Mene. Hâze thewbu a evê cila evê taamu evê l'ebdu heramun aleyye ya li min heram be felexun e kelamkî beredayê. Çimkî helalbûna cilê ye taamê ebdê. Divê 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 ji xwe divê ew bi xwe divê. Ay nebûaye bi xwe dê ye. Ew ew divê. Liennehu qadirun leyse bi geyru qadirin ala tahrim. Mene. Îmkan, qudreta wî ya ku viya heram bike tune ye. Mene. Çimkî Xweda helal kiriye, li tu vê li min heram be bi tehrîma te nabe heram. Mene. Sida wellahî ji Îstanbulê telefonê min dikin, cewab bidim? Wella tu bidî ez awa li viya te me, gere tu qisa biriya. Tamam, heram jî nabe. Bizanî. Ama bi xilafî zewcetî, xilaf jinikê, jinik helala wî ye. Bi tiştê mubah e jê re, ji xwe re kare heram e. Wel emetî, cariya wî, fe innehu mêrik qadirun ala tehrîma zewcetî emetê, qadirê bi telaqî wel ebdî. Tamam. Tamam. Yan jinik berde we ya ebdê azad bike, cariyê azad bike, cem mehkeme. Mene. Ve şertu niyetil kînayetî îqtiranuha bi kulli lafzî ve qîle yekfî bi ewelî. Tamam. Şertê niyeta kînayetê îqtirana niyetê bi temamê lafzê be. Yanî ew lafzê kînayetê qulanmiş dike ji bo telaqê, niyeta berdanê jî gere bi temamê lafzê be. Yanî ji serê lafzê heta dawiya lafzê ku dibêje gere niyeta berdanê pê re hebe. Tamam. Weqîle yekfî bi ewelî, di ewil de wexta ku qulanmiş dike ew ke niyet pê re hebe tamam. Tamam. Ve yensehîbu ma ba'dehu eleyhî, ma ba'dê ewelî jî tê sehbkirinê, tê cerhkirinê van li ser ewelê wî. Ewel niyet hebîye ê nêka ku niyet tune be jî tê hemlkirinê li ser wî. Men. Weqîle yekfî bi axirî, di ew dawiya kelîma wî de niyeta berdanê pê re hebe, yeterlî ye bi ennehu axir weqtul wuqû'î, wexta berdanê. Belê. Wuqû'a telaqê. Felew teqeddeme, niyet berî kelîmê be, ew teexxeret, ya piştî kelîmê be, lexet, qet'a, kesinîkle bûye, arada. Belê. We fî eslê rewdetî, di eslê rewdê de awa heye. Eslê rewdê apo rafî ye. Lew iqterenet bi ewwelî lafzî dûne axirîhî ew lew iqterenet ew lew iqterenet ew eksûhû yanî îca bi axirê lafzê ne bi ewwelê lafzê. Ew ekesehu nîne ez zilam, ew ekesehu. Welew iqterenet bi ewwelî lafzî dûne axirî ew eksû, tersa vî. Tamam. Tersa vî çi ye? Muqterinê bi axirê ne bi ewwelê. Ê ew çaxê, ew çaxê ew eksihî be, bi bê, bê, bê li serê, ew eksû nîne. Peki na ew eksû wexta ku tu dî yanî eksû zalike kullî ew ê eksa viya çi bû? Lew iqtenan bi ewê lafzî dûne axî bû. Eksû eksa wî jî lew iqtenan bi axirî lafzî dûne ew. Ê tamam bî, bî ew ça bê, bê, bê nayê ser eksê jî ya na? Na, na, bê, bê serê nayê. Ê tamam kerem ke de mi re here. Kan qale, jinik got lehu ji mêk re got talliqnî û mi berd. Fe eşare. Na na zilam tulliqat ala al-asah te te ew kirû ew ew eksuhu tulliqat ala al-asah tê berdan. Ew ew eksuhu tulliqat ala al-asah. Ve recaha bi şer'i saxîrî îqtîranîha di îqtîrana niyetê bi ewelîhî recaha wuqû'a telaqî. Gote telaq weqet. Tamam. Ev ya çû. Tamam. Ve îşaretu natiqîn bi telaqîn. Mêrik kare xeber de bi îşareta telaqê dibêje. Tamam. Ken qalet, jinik got lew ji mêg re got talliqnî, got min ber. Fe eşare bi yedîhî, mêrik îşaret kir bi destê xwe got enî ji hebê, got here mala bavê xwe. Yanî destê xwe awa jê re, destê xwe awa kir here, tu ji here. Ha. Bi desta got here. Aha. Ve îşaretu natiqîn bi talaqîn lehu. Tamam. Çima? Çima? Lienne udûlehu anil îbaretî ilel îşaretî. Udûla mêrek ji îbare ku dare bal îşaretê. Ev udûl. Yefhimu ennehu gayru qasidin littalaq. Dide fêmkirinê ku niyeta wî qesda wî ne talaq. Belê. Ve in qasedehu biha, eger qesd kirbiya bi îşaretê talaqa, fehiye. Na na Solan, binê. Yefhimu ennehu gayru qasidin littalaqi ve in quside biha. Na binê. Ya. Îbaret tu bi xwe ne ji min re? Ve in quside biha fehiye la teqsudu lil îfhami illa nadiren. Ve in qasedehu biha, eger qesda wî bi vê. Ve in qasedehu, eger qesd kiribe. Telaqê. Mêrê ku. Telaqê. Qesda telaqê kiribe biha bi îşaretê. Fehiye la neqsudu lil îfhamî. Na la teqsudu ya a min. He? Fehiye la teqsudu. Fehiye jinik la he? Erê. Fehiye la teqsudu lil îfhamî illa nadiren. Ev îşaretê hanê la teqsudu nade qesdkirin lil îfhamî, îfhamî illa nadiren. Ji ber ku hindik ji vî tê fehmê ew hiye racê bal îşaretê vaye teqsudu jî a ew teqsudu îşaretê pê qesd dike ez zonan. Yanî vî îbareyî ku bide fehmkirin Talaqê bide fehmkirin nadîren dide fehmkirin ha ji ber ku nadîren dide fehmkirin nayê berdanê ha. Yanem ke îbare te cîkî de jî lê nanerê. Ez binêrim ez bira heme. Neqek. Kean qale lehu talliqni lagwun lianna udulehu an al-ibarati ila al-isharati yufhimu ennehu gayru qasidin lit-talaq wa in qasadehu biha fihi la tuqsadu lil-ifham illa nadira ibare yanlış ha. A te çawa ye? Ca sab xwîne. Wa in qasadehu. Tamam. Eger qasd bike. Mêrê. Mêrê hu qada talaqê bike biya bi îşaretê fîhî la tuqsudu. La tuqsedu lil îfhamî. Îbaret ana îbare wisa naselhe. Wisa naselhe. Wisa îbare wisa naselhe. Walla îbare de hey xerabîkî heye. Seyda, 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 ez olan. Nusxa min a dinê. Ve in qasedehu biha fehiye la teqsudu lil ifhami illa nadiren. Eynî îbare wisa ya. Îbare ev ya ika din min derxist îbare wisa ye. Seyda, fehiye la teqsudu lil ifhami ey minen natiqî. Minen natiqî illa nadiren li qerînetil urfiyetin kema merra. Tamam, nusxa te fam kir. Ve in qasadehu eger qasd bike talaqê biha bi îşaretê, fehiye îşaret la tuqsedu lil îfhamî. Îşaret nayê qesdkirinê ji îfhamê re îlla nadîre, îlla hindik tê qesdkirin. A ji ber wî pê nayê berdanê a. Lexwa a. Tamam, çêbû. Belê. Ve qîle kînayet. Îşaret jî kînayet e li husûlil îfhamî biya fîl cumle ca cana fehm pê çêdibe ku mesela ew be yanî mêrik nikaribe xeber. Belê zilam. Ve ye'teddu ve yu'teddu bi îşaretî exresin fil uqûdî kel bey'î ve nikahî ve geyrihima. Belê. Tê îtîbarkirinê bi îşaretê exres ê kerlal, îşaretê wî di uqûda de ew eqd jî kel bey'î ve kel nikahî ve geyrihima îşaret têne qebûlkirin. Çimkî ew ne natiq e, ji ber ku ne natiq e îşaretê wî jî weke xeberdanê ne. Û di eqda de û wel hulûlî, di bağlamîşkirinê de û di vekirinê de jî. Yanî eqda nîkahê bey'î evana çi ne eqd in, uqûd in. Îja vekirina wan jî. Îja hulûl wekî çi, kel-telaqî wel-utqî ve xeyrî. Xeyrî wan jî wekî bey' û xerakirin. Tamam. Çima viya tê qebûlkirin jî yu'teddu lid-darûretî. Ve yu'teddu bi îşaretî exrese lid-darûretî. Û mecbûriyet heye. Çimkî ew ji wî pê ve çara wî tune ye, yanî ew ka wî wisa ye, bi îşareta ye. Fein fihime yaxud fein feheme exres talaqehu biha talaqê xwe yê bi îşaretê bide fêhmkirinê fein fehime talaqu talaqehu biha kullu ehedin fesarîhetun. Ez zonan tu talaqê têkî fail nabe? Na, fein fehime kullu ehedin talaqehu biha wisa ye. Kullu ehedin tamam. Çêbû? Tamam ez zonan. Çêbû. Tamam. Eger fêm bike talaqê mêrik bi îşaretê kullu ehedin her kes jê fam bike fesarîhet. Ha. Ve în iqtasa bi fehmîhî. Fatînûne. Fatînûne însanê gelek ta bi îşareta fam dikin. Na na mesela ev ê ku bi zimanê kerûlala fehm dikin. A ew in. Ey ehlul fetenetî ve zekayî. Tamam. Ê ku zekî ne bi aqil in ew fehm bikin, ew tenê fehm bikin. Fekînayet. Êga vê fekînayetun. Tehtaju île niyetî. Tehtaju île niyetî. Tamam. Xweş. Her. Yama niyeta wî jî ca me dîsa niyeta wî jî nizanin. Ewan meriva karin niyetê jê bipirsin ez wana bi zimanê wî zanin. Wemen weminhum ji ulema men ewqe'e talaqa bi îşaretihi l-mufhimeti nawa ew lem yenwi. Ji hinkî ji ulema gotiye talaq weqe bin bi îşaretê kerûlalê îşaretê ku bide fêmkirinê çi niyeta wî hebe çi tune. Belê awa çi weke gotina te belê. Weleyse fî şerheynî Wela fî rewdetî di vana de nîne tercîhu tercîhun lîwahîdetîn mînel mînel meqaleteyn. Belê. Yanî tercîha tercîhekî ji her du meqale qewlê ku dibê kî eger bi tev ji her kes jê fehm neke. Ku fatînî me kînayet e. Qewlê ku dibêje bi îşaretê mufhîme çi niyet hebe çi tune be telaq diçe ji van her du qewlanê ka tercîha kesê yekî natiye kirin. Yanî şerha sexîrê û şerha rewdê. Şerha sexîr û kebîrê de û di rewdê de jî. Belê. Wema zukîre, dewam eke zûna. Wema zukîre fi telaqî, tiştê ku telaqê de hat vegotin, yuqalu fi geyrîhî, di geyrê telaqa de jî eynî tişt. Weka bey'ê, weka telaqê, weka itqê. Itqê, eva. Tamam. Welew ketebe natîqun telaqen. Tamam. Yekî bare xeber de lafzê telaqê nivîsa. Tamam. Ken ketebe zewcetî talîqun. Ha. Nivîsa zewcetî talîqun nivîsa. Ha. Welem yenwî, niyeta telaqê neyne felehu. Yanî bi berdanê, bi nivîsandinê berdan çênabe. Belê. Bê niyet. Erê. Ve tekûnu kîtabetuhu, dibe kîtabe nivîsandina wî li tecribetil qelem, ca qelem dinivîsîne nanivîsîne. Erê. Ewil mîdadî, ya hubeyê xweşike nexweşike ew xeyrî be. Belê. Ve fî wecî, Di vir de çi tê fehmkirin ez yê ewilî bêjim ji bîra min neçe. Yanî ewan mektûbê ku meriv dibîne. Mesela mêrik dinivîsîne dibêje kî ku efendim jina min ewa wiha berdayî be. Yanî bi vê nivîsandina wî tu nikarî hukm bikî bi berdanê. Nasa. Çima kînayet e. Ku niyet hebûbe tê berdanê, ku niyet tune be nayê berdanê. Ancak tu hakim bî tê xwe be ji te vê nivîsanê nivîsaniye yanî xaya te bi vên gotinê berdan bîye, te berdaye, aqlê xwe çêkiriye. Belê belê. Fehm kir ez wilam dewam ke. Yanî vana önemlî ne, pirse da zêde neşin. Önem di vî zemanî de en ê ku di şerîet de geçerlî ye talaq in. Belê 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 kerem ke. Ve fî wechin enne el-kitabete sarîhetun kel-îbareti yeqe'u biha t-talaqu. Nivîsandin jî serîhî ye, wekî îbare çawa gotin serîh e nivîsandin jî serahetî ye, xa weqe dibe bi nivîsandinê telaq weqe dibe. Belê. Ve în newahu eger niyet bîna telaqê bi nivîsandinê fela zer wuqu'uhu telaq weqe dibe. Belê. Li'enne l-kinaya kitabete terîqun fî îfhamil miradî. Belê. Nivîsandin jî rêya di fehma miradê yek jî nivîsandin. Belê. Kel-îbare. Ve qed îqterenet û miqterin bîye kîtabet bî nîyetî, bi nîyetê miqterin bîye ê wisa bedan çê bîye. Nîyet hebe. Fesanî la yeqe'u çima? Li'enneha kîtabet fi'lun. Wel fi'lu la yasluhu kinayeten an talaqi. Kirin naselhe kinayetê ji talaqê. Kema lew exreca jinikê berde ev derxe an beytî û ji mala xwe derxe we newa talaqe. Yanî dev navêje hema wê ji hundir derdixe û berê dide mala bavê. Ew jî nabe. Belê. Belê. Ya talaq çê nabe. Belê. Weqeta'a qati'ûne bil-ewwelî we al-axerûne bis-sanî. Hinkî qet'e kirine ku niyet hebe berdan heye, hinka jî gotiye ku niye hebe tune be berdan tune, çimkî nivîsandin fi'l e, bi fi'lê çê nabe. Wehema evan her du qewla fil ghaibî wel hadirî. Geçerlî ne. Belê. لأن الحاضر قد يكتب إلى الحاضر لاستحياء منه. Hadir ji hadir re bi dev nik eyb dike pêşe tîne di nivîsandinê de. Tamam. Ya. Ew xeyrî zalik yan ji fedîkirin ya ji bo fitnekê bêçe. Tamam. Feqîle hema fil ghaibî evan hediya di ghaibê de. E, yanî ya nivîsandin e, ghaib, belê. Nivîsandin di ghaibê de ye. Yanî ku. Yanî ev her du qewl e, ev her du qewlê hanê di nivîsandinê de di heqê ghaib. Însanê ku ne hazir be di heqê wî de gihîşe. Belê. Ve kitabetul hadirî lagwun qet'a. Çima? Lienna ala xilafil ghalib. Tabii. Ev ê hadir bi ku bi dev e, ne bi kitab e. Çima bi dev nabêje? Belê. Weqîle huma fil hadirî her du qewl. Di heqê hazirê de ne hinka qebûl dikin hinkî dibên kînayet e. Tamam. Ve kitabul ghaibî kînayetun qet'a. Kînayet e ku niyet hebe dere niyet tune be na. Tamam. Ve yetehassalu min hadel xîlafi lil muxtasarî muxtasirî ji hasil dibe ji vê xîlaf însankî ku îxtîsarê bike jê re hasil dibe Selasetu aqwal. Ew ewc. Belê. Ew cihî ya sê wec. Tamam. Peki me di heva got ev ê sê ev ê sê yek. Ha? Yek niyet hebe diçe niyet tune be naçe ev ê didiya got niyet hebe tune be naçe çimkî fi'l e. Îca ê sîya çi ji ya hasil dibe? Salîsu enna kînayetun fî heqqil ghaibî dûnel hadirî. Ha, belê. Çimkî mêrê hadir e ku dibêje la bi devê xwe dibêje çima niyet kitabetê dike. Tamam, belê. Ve yecil xîlafu fî xeyrî telaqî, di xeyrê telaqî de eyn ev xîlaf carî dibe ma la yehtacu îlel qebûlî. Tiştek îhtiyaceyî van qebûlkirinê ve tune. Mesela, kel î'taqî. Yanî mêrik ebdê xwe aza bike. Azakirina ebdê to îhtîmala xwe der ser qebûlê na. Yanî çawa qebûl? Mesela mêrik ji ebdê re bije ez te aza kir. Yanî ebd qebûl bike neke tê azakirin. Îca vî qebûlkirina ebdê na. Mêrik jinikê re bê te berda yanî qebûl. Elhamdulillah bağlantiyê bi qebûlkirina jinikê ve tune ye. Ha tamam. Wel îbrayî, mesela perê te li yekî ye dibê wela min te ji perê xwe bêrî kir. Tamam. Xwedî te qebûl dike, xwedî te qebûl dike. Tamam. Tê bêrî kenê. Wel efwî anil qîsasî. Mesela efwa ji qîsasê îhtîyaciya wî min qebûl kir ya min nekir. Îhtîyaciya wî viya tune ye. Erê, rast. Ve ma yehtacu ilel qebûlî, yê tiştî ku mecbûrî qebûlê be fîhî, di vî ma yehtacu ilel qebûlî ala wuqû'î telaqî wecanî. Ser ku telaq waqe dibin di waqe nebin, tirkî di hinka re go dibe hinka re go nabe, du wecih hene. Belê belê. Ercehuhuma, ercehê wan her du wecha, fî xeyrî nîkahî, di xeyrî nîkahê de kel bey'î wel îcaretî, çimkî di nîkahê, di xeyrê nîkahê de. Nîkah îhtîyaciya wî bal çi be qebûlê Qebûlê we heye, belê. Kel bey'î wel îcaretî wel hîbetî wel în'îqadî. Erê, ya girêdana. Erce'u ma di xeyrî nîkahê de wek a vana de ye. Ê erce'u ma fî xeyrî nîkahî çi ye? El men'u hê tê û. We fî nîkahî el men'u. Na na. Erce'u ma fî xeyrî nîkahî ewa el în'îqad o. Ew ew tê girêdanê, dibe yanî. Ha tamam. We fî nîkahî el men'u. Ha. Çima? Lienne şuhude şahid şertun fîhî di nîkahê de. Erê. We la îttilaa lehum bişşahide ra ala niyetî. A, mutalî ser niyetê nabin. Wel xîlafu fil ghaibî wel hadirî kema sebeqe. Belê. Hingî gotiye dibe, hinga gotiye nabe. Mene. Ve kinayetul exresî bi telaqî. Kinayet. Kinayetê wî exresê bi telaqê ew jî kinayet. He, nivîsandina wî jî kinayet tê hesabê, belê. Na, ve kinayet ve kitabetul exresî bi telaqî kinayet. Ana mesela van van evê kerûlal jî hînî ya nivîsandinê kirine, dinivîsînin ha. Ev nivîsandina wan jî kinayet. Tamam. Welew teleffeze natiqu bima ketebehu, tiştê ku nivîseniye pê xeber de, weqe'e bihi telaqu, telaq pê weqe'e dibe. Belê. Îlla en yeqsude qiraete ma ketebehu, ya xaya wî ne ku telaqê bibêje, xaya wî nivîsandina tiştê ku nivîsaniye wî dibêje, ne ku xaya wî pê berda. Wî dixwîne, wî îbareyê dixwîne, belê. Xaya wî xwendine. Feyeqbelu zahiren fil asah. Qebûl dibe. Qebûl dibe ku ew a be. Belê. Ve furî ala wuqûê telaqî bil kînayetî tê ferhkirinê li ser ku telaq bi kînayetê weqe dibin, tê tehemilkirinê, ferhkirinê li ser ê mesayî. Tîya di wan mesela de te'lîqun bi şertîn, di wan meselê te'lîqa bi şertê tê de. Zekera zikra wan mesela kiriye bi qewlî, bi qewlê xwe musenifê zikir kiriye û ê wan tişta bêje. Hewan tiştê ku wuqû'a telaqê me got furî'a ela wuqû'ê telaqî bil kîtabetî mesaîl û tîya di wan mesela de te'lîqa bi şertê zekra wan mesela kiriye bi qewlê xwe gotiye. Yanî ku van şerta li cî bin hê telaq diçe ha. Belê. Feîn ketebe mêrga wan nivîsa. Îza belageki kîtabî fe ente taliq. Tamam. Wexta ku mektûba min gihîşte te tu berdayî. Tamam. Fe innema tutlequ bi bilûxî. Tamam. Ancak jinik tê berdanê bi gihaştina mektûbê. Tamam. Rîayeten li şertî şemgî balamîşî bi bilûxê kir. Tamam. Ve în ketebe ewa nivîse, Îza qere'ti kîtabî fe ente taliqu. Tamam. Tu mektûba min bixweyînî tu berdayî. Tamam. Ve ye qarîetun. Ew jî oqma ezma wê heye. Tamam. Û feqere'ethu mektûbê xwend tuliqe. Tamam. Pê berda. Tamam. Qalel îmamu ve kezalike. Eyn wisa ye. Wekî ku viya yek tê berdanê. Lew tale'ethu ve fehimet ma fî. Îza, îza. Îza tale'ethu. Lew tale'ethu. A min îza tale'ethu ye. Ê îza û. Îbadê a min ji a te çêtir e. Ê tamam. Ve fehimet ma fîhî. Û welem teteleffez bi şeyin tutlequ bi îttîfaqî ulemâ. Aa, tamam. Belê. Ve în quriye aleyha. Tamam. Hinik bixweyîne û ew jî lê guhdarî ke fela tutlequ bi zalike bi xwendina xelqê nayê. Jî gotiye ku tu bixwînî. Gotiye ku tu bixwînî. Ê ew naxwîne. Belê. Çima li întîfaî şertî meqdûrî aleyh ew şertê qudreta jinikê li serê heye naxwîne. Nayê. Belê. Wesanî tutlequ lienne el-meqsûde îttila'u ala ma fil kitâbi. Û weqed wecide. Belê. Weqed wecede îttila çêbû bila bi xelqê be. Belê. Îca ku mêrik got tu mektûban bixweyînî tu berdayî bî û jinik jî nexwendaye we în lem tekun qarîeten fequriye aleyha hinga li serê xwe Ê tabî. Ji xwe tuliqet ji xwe tê be. Lienne el-qiraete fî heqqil ummiyî mehmûletun alel-îttilâi alel-îttilâi ala ma fil kitâbi. Û weqed wecede. Tamam. Esabekum Allahu xeyren kesîra.